Tere, mina olen Anu, töötan Sõle raamatukogus ja tutvustan täna lugemisprogrammi Suviraamatuga. Kui eelnevatel aastatel on olnud lugemisprogrammis kindlad raamatud, head lasteraamatud, mida me soovitame lugeda, siis sellel aastal, seoses sellega kõige imelikuga, mis siin ümberringi meil on, on võimalik lugemisprogrammi jooksul lugeda ka muid raamatuid. Loomulikult saab valida nende hulgast, mida meie oleme välja valinud, aga sa saad ka teha valiku, kui sulle näiteks mingil põhjusel ei meeldi või oled juba neid varem lugenud, siis enda valiku. Loed läbi 10 raamatut enda kodusest raamaturiiulist või leiad, tuled raamatukokku ja leiad need sobivad raamatud meie riiuliltelt. Ilusate ilmadega on ikka tuleb õues olla ja jalutada. Mängida palli, aga viimaste ilmadega on mõnus ka lugeda raamatuid. Hästi palju on muinasjutu raamatuid, mida on ka mõnus lugeda vihmase ilmaga. Ja täna ma räägingi teile natukene ja tutvustan mõnda uuemat muinasjutu raamatut. Neid on hästi palju erinevaid. Ja muinasjuttudega on selline asi, et muinasjuttudel on kindlad reeglid alati. On muinasjutt algab selliste sõnadega, et kuskil ammu seitsme maa ja mere taga. Kunagi ei ole määratud ära, et kus see täpselt toimus ja millal see toimus. Kunagi ammu. On kindlad reeglid, mille järgi muinasjutt on üles ehitatud. Enamasti on kangelasel, tuleb enne teha mingid 3 või 7 ülesannet täita ja siis ta saabki oma teenitud palga. Tegelased on tihti vastandliku iseloomuga. On rikas ja vaene, on tubli ja laisk, on tark ja natukene vähem tark, aga sellest oskab ta jälle muid asju tähele panna ja on nupukas ja enamasti lõpevad ka muinasjutud kõik väga-väga hästi. See, kes on vaene ja tõrjutud, saab oma tasu, ta saab rikkuse, vaheta vahel pool kuningriiki. Kõik on võimalik muinasjuttudes. Ja näitagi mõnda raamatud siis, mida sa võiksid siis näiteks valida või lugeda. Üheks selleks raamatuks on Suur Peeter ja Väike Peeter, kus siis ongi 2 tegelast. Üks nendest Suur Peeter püüab kogu aeg väikest Peetrit alt tõmmata ja teda petta. Meelitab sööma väikese Peetri toidukoti tühjaks, aga õnneks on loo lõpus tulevad siis väikesele Peetri lappi erinevad tegelased, keda ta on siis loo jooksul aidanud ja tal õnnestub ka õiglus võidule panna ja saada siis Suure Peetri üle võit. Üheks muinasjutu tegelaseks kindlasti, keda te ka teate, on rebane. Kaval loom. Ja sellesse raamatusse ennemuised jutud Reinuvader rebasest ongi pahutatud lausa 20 juttu rebasest. Ja mitte ainult temast. Siin leiate ka hundi ja karu ja jänese, aga ka kassi ja inimese. See rebane, ta teeb igasuguseid sigadusi, aga enamasti ta teeb seda nii armsalt, et tale tuleb kaasa tunda. Ja tegelikult on ju hästi armas loom. Kes tahab veel rohkem muinasjutte lugeda, siis raamatust Tark mees taskus siit leiab muinasjutte tõepoolest igale maitsele. Erinevate autorite poolt jutustatud lood ja neid mahub siia sellesse raamatusse lausa 10. Ega ei peagi alati lugema tervet raamatut ju siis muinasjutte läbi näiteks. Piisab ka, kui sa loed mõne muinasjutu, mis sulle parasjagu, mis siin kõnetab ja mis sulle meeldima hakkab ja paistab silma millegi poolest. Järelikult peab see jutt tulema selle hetkel sinuni. Uutest raamatutest, mis on nüüd alles ilmunud,
soovitan ma Piret Pääri õnneliku inimese särki. See on jutukogu, mis sobib kogu perele. Sobib vanaisadele, vanaemadele, aga ka väikestele lastele juba, kes siis kuulavad ja kes loevad ette. Räägivad edasi, kõik on võimalik. Ja siit sellest raamatust saab näiteks teada, kuidas saab keeta kirvesuppi, kuidas kuningas terveks ravitakse ja veel palju, palju muudki, kuidas mees oma õnne leiab, kust ta selle leiab. Need jutud on ka kirjutatud üles sellise jutuõhtu põhimõttega, et need lood on omavahel püütud siduda üheks tervikuks. Hästi tore ja armas raamat ning Katrin Erlichi piltidega. Need teevad selle veel eriti muinasjutulisteks, need lood. Enamasti need jutraamatud on sellised rahvajutu ja pärimusliku jutu taustaga, aga vahete vahel võivad ka olla ka muinasjutud juba autorite poolt kirjutatud täiesti ja kasutatud selleks erinevaid muinasjutu tegelasi näiteks, kes on tuntud. Tore raamat on Eija Uusi Seitsme maa ja mere taha, kus siis üks väike tüdruk tahab hirmsasti teada, mis asi on õnn. Kuna mitte keegi ei oska talle selle kohta õiget vastust anda, siis ta otsustab minna ise rändama seitsme maa ja mere taha. Oma tee peal kohtab hästi palju muinasjutu tegelasi, nii kuningaid kui nõidasid, kangelasi erinevaid ja ta saabki lõpuks teada, kus õnn peitub. Kui sa loed, saad teada. Tegelikult õnn peitub väikestes asjades, kõiges selles, mis meid ümbritseb. Et seda ei pea üldse minema kaugelt otsima. Ja üheks raamatuks, mida ma siia veel olen siis teile võtnud, on nüüd, kui eelmised olid Eesti autorid, siis siin on üks Kris Riedelli raamat, Elaskord üks muinasjutt. Ja jälle samamoodi on üks lugu, kus on siis, mis liigub läbi muinasjuttude. Üks pisikene tüdruk sinise keebiga. Rohelise keebiga. Pelleriin läheb läbi paksu metsa. Ta on kutsutud Rapunzeli sünnipäeva peale. Tee peal kohtab ta jälle kõiksuguseid erinevaid muinasjutu tegelasi. Nii koletist, kes otsib taga oma kaunitari, kui kolme karu, kes on natukene pahased, et tema nende majas on käidud. Pöialpoisse kohatakse, ta päästab neid sealt ära. Ja kui ta peole jõuab, siis pidu on väga tore. Ja peole jõuab ka üks üllatuskülaline. Kes see on? Saad teada siis, kui sa loed selle raamatu läbi. Aga saad teada vaadata, kas sa tunned ikka ka kõiki neid muinasjutu tegelasi, keda pelleriine siin raamatus kohta. Ja viimaseks raamatuks olen ma võtnud Laisklejate maa. See ei ole küll päris muinasjut, aga ega täpselt sellist Laisklejate maad kindlasti ta kuskil on olemas. Sest kui temast on raamat kirjutatud ja teda on hästi põhjalikult kirjeldatud, võib ta ju olemas olla. Aga kus? Selleks tuleb minna teda otsima. Ja kolm kassi selles raamatus lähevadki vaatama ja uurima, kus asub Laisklejate maa ja mida selleks teha tuleb ja mida seal teha saab. Sest süüa lubatakse sellel maal hästi palju, tööd tegema ei pea. Ja selleks, et sinna maale saada, tuleb ainult silmad kinni panna ja kõigi nelja ilmakaare poole mõelda ja lennata. Aga muinasjutte võib lugeda raamatutest, aga samamoodi võib ka muinasjutte kuulata. Kui sa neid lugusid sealt nendest raamatutest loed, siis on
on tore, kui sa jätaksid neid osasid meelde, mis sulle eriti meeldivad ja mis sulle on pakuvad huvi. Ja räägi neid kellelegi edasi. Sest muinasjutt ongi, hakkab elama sellest, kui sa teda räägid edasi. Sa võid rääkida isale, emale, võid rääkida kas või lemmikloomale või õhtul kaisuparule. Aga räägi edasi. Ja mina räägin sulle täna ka ühe muinasjutu. See jutt ei ole küll nendest raamatutest, mida ma siin sulle näitasin. Aga ma usun, et see meeldis sulle. See on jutt ühest kuningast, kellele meeldisid kohutavalt muinasjutud. Ja ühest lihtsast karjapoisist, kes oskas neid jutte rääkida. Kuidas ta oma varanduse ja rikkuse tänu oma mõistusele ja taiplikusele sai. Ja jutt ise algabki siis niimoodi. Et kuskil ammu 7 maa ja mere taga elas üks kuningas. Elas üks kuningas, kellele meeldisid tohutult muinasjutud. Ta võis neid kuulata hommikusöögi ette ja õhtusöögi järele ja päeval veel mitu korda. Tal olid lausa palgal muinasjutu vestjad. Kes siis hakkasid rääkima talle kohe, kui kuningal tuli soov, nad rääkisid talle jutte. Aga pika peale tüdines kuningas ära sellest, et need jutud hakkasid korduma. Ta tahtis uusi lugusid kuulata. Ta ei tahtnud enam selliseid lugusid, mida ta varem kuulnud oli. Ja ta andiski välja käsu ja määruse, et kõik jutud peavad olema sellised, mida ta varem kuulnud ei ole. Kes räägib jutu, mida kuningas on kuulnud? No, see jääb peaaegu lühemaks, et ei tuldaks lihtsalt proovima nii samuti õnne. Aeg läks, jutuvestjad püüdsid anda endast parimat, käisid kuulasid siin ja seal uusi lugusid, aga juhtus nii, et lõpuks tuli kätte päev, kui kuningal ei olnud enam, mitte ühtegi jutuvestjat elus. Nüüd kutsus kuningas kokku oma nõuandjad ja need käskisid välja kuulutada kogu maailmas, et inimene, kes oskab rääkida kuningale vähemalt 3 või veel parem 5 lugu sellist, mida kuningas kunagi kuulnud ei ole, siis saab ta ütleme kotide ja kulda näiteks. Kuningale see plaan meeldis. Kui kuulutati see välja siis üle kuningriigi, hakkaski kokku voorima erinevaid juturääkijaid. Tuli neid siit poolt ja tuli sealt poolt, rääkisid oma lugusid. Rääkisid ühe päeva, rääkisid teise päeva. No üle 3 päeva ei suutnud mitte keegi rääkida selliseid lugusid, mida kuningas kuulnud pole. Ikka ja jälle ütles kuningas, et seda lugu ma tean juba. Ma olen kuulnud seda. Ja käskis selle jutuvesti minema viia. Ega neid õnneotsijaid enam ka väga palju ei leidunud. Aga ühel päeval tuli kuninga lossi juurde üks karjuspoiss. Kui siis värava pealt ta kinni peeti ja küsiti, kuhu ta tahab minna, väitis poiss, et tema on teil kuninga juurde ja ta tahab kuningale lugusid rääkida. Ta tahab proovida, kas tal õnnestub rääkida kuningale 5 sellist lugu, mida kuningas mitte kunagi kuulnud pole. Kuninga valvurid soovitasid poisil tagasi minna. Kui suured targad jutuvestjad, kes on käinud kõikides erinevates maades, kuulnud ja näinud kõik võimaliku, ei suuda rääkida kuningale lugusid, mida kuningas kuulnud pole, mis sina karjuspoiss siis tuleb. Sa jääd lihtsalt oma peast ilma, mine parem heaga edasi, unusta see. Aga poiss ei endale kindlaks. Poiss ütles, et ma ikka pean. Ma tahan kuningale rääkida. Mis siis muud üle ei? Lubatigi poiss kuninga juurde lugusid rääkima. Hommikul
istus kuningas juba oma trooni peal valmis ja ootas. Kohe tuleb talle jutuvestja. Poiss tuligi, kummardas sügavasti, teretas kuningat ja ütles, et tere kuningas, ma tulin sulle rääkima nüüd lugusid. Kuningas võrus käsi, kuuleme. Aga sa ikka tead seda, et need lood peavad olema sellised, mida ma mitte kunagi varem pole kuulnud. Jah, loomulikult, poiss noogutas ja ta teadis sellest. Ja poiss hakkaski rääkima, et auväärt kuningas, kas sa seda lugu tead, et minu vanaisa ja sinu vanaisa olid vennad? Kuningas pidi ütlema, et ei, seda lugu ma ei teadnud. Poiss leetas käsi, ütles, jah, homme räägin sulle edasi, väga tore. No kuningas oli natuke pettunud, et see lugu nii lühikene oli, aga pole midagi. Kuskil ei olnud öeldud, kui pikk see lugu peab olema, mida talle räägitakse, mida ta kuulnud pole. Järgmisel hommikul oli kuningas juba varakult platsis. Ja mõtles, et no nüüd täna. Täna kindlasti olen ma seda lugu kuulnud, mida poiss mulle rääkima hakkab. Poiss tuligi teisel hommikul ka kohale ja kumardas ja teretas loomulikult viisakalt kuningat. Ja küsis, et kas kuningas on valmis seda lugu edasi kuulama, mis eelmisel korral pooleli jäi. Ja igaks juhus tuletas veel meelde, et mäletad, ma eile rääkisin sulle, et minu vanaisa ja sinu vanaisa, nad olid vennad, eks? Mäletad, rääkisin. Ja kuningas noogutas, jaa, sa rääkisid seda, aga mis tänane lugu on? Tänane lugu kuningas on selline, et kas sa seda tead, et sinu vanaisa ja minu vanaisa ehitasid sellise küüni, et kui orav hakkas ühest küüni otsast seinast jooksma, siis ta teise küüni serva jõudis alles keskpäevapaiku. Nii suur oli see küün. Kuningas, sa teadsid seda lugu? Kuningas pidi tunnistama, et ei, seda lugu ma ei ole kuulnud. Poiss naeratas, ütles, et olgu, aga homme räägin ma sulle edasi. Mis siis saab? Ja kuningal ei olnudki midagi muud üle, kui pidigi tulema järgmisel hommikul jälle kuulama juba kolmandat lugu poisi käest. Poiss tuligi, vilistas natukene muretult vilet enne, kui kuninga juurde jõudis, kummardas, teretas kuningat, ütles, et küll on hea kuningas, et sa ikka tahad kuulata mu lugusid. Ja et sa neid kuulnud varem ei ole, et ma ei saa aru, kus sa oled elanud, kuidas sulle pole nendest räägitud veel. Ma iga päev, kui ma lähen siit ära, ma lausa imestan selle üle. Aga kui sa ei ole kuulnud, siis ma räägin sulle ikka edasi, eks? Et mäletad, minu vanaisa ja sinu vanaisa, need olid vennad. Nad ehitasid nii suure küüni, et kui orav hakkas jooksma hommikul ühes küüni seinast, siis ta teise küüni seina otsa jõudis alles keskpäevapaiku. Seda ma rääkisin sulle eile. Ja kuningas pidi noogutama, et ta kuulis seda lugu eile ja ta mäletab seda lugu väga hästi. Aga kuningas, kas sa seda tead, et minu vanaisa ja sinu vanaisa, nad kasvatasid selles suures küünis üles ühe härja. Ühe härja, kes oli nii tohutu suur, et kui ta sarved... Millised sarved tal olid? No ma ei oska sulle kohe ütelnagi, et kui pääsukene hakkas ühes sarve otsast lendama teise sarve otsa, siis see võtis tal mitu tundi aega. Nii suur oli see härg, kes seal küünis elas. Kas sa teadsid seda lugu kuningas? Ja kuningas pidi tunnistama, et ei, seda lugu pole ta kunagi kuulnud. Poiss laiutas käsi, ütles, et pole hullu. Homme räägin sulle edasi, mis siis sai. Ja lasi vilet ja läks minema. Kuningas hakkas mõtlema. Esimene jutuvestja, kes hakkab viiendat lugu rääkima, peaks lugu kotide ja kulde nüüd välja anduma. Ja ei ka kulde nagu ka ei tahaks välja anda. Ja kuningas mõtles olla kaval. Ta kutsus kokku kogu oma õukonna ja rääkis neile loo ära, et asja nüüd niimoodi, et on viies päev tulemas. Ja kotiteis kulda on praegu kaalul. Kui poiss tuleb hommikul lugusid rääkima, siis ükskõik mida ta räägib, teie ülesanne
on noogutada ja ütelda, et seda lugu me oleme kuulnud, seda me teame. Loomulikult kogu õukond oli nõus, sai aru sellest. Ja hommikul, kui poiss siis kuninga ette tuli seda viiendat lugu lugeb rääkima, siis oma üllatuseks nägi ta, et lisaks kuningale, kes istus oma trooni peal, oli saali tulnud kuulama ta juttu ka terve õukond. Poiss tervitas kuningat, ütles, et kui tore, et juttu on tulnud kuulama rohkem rahvast, see on väga hea. Järelikult tahate te kõik teada, mis lugusid ma räägin. Ja aitäh teile, et te tulite. Ja et nagu ma kuningale juba siin varem rääkisin, et siis ja kuningas juba teab seda, et minu vanaisa ja kuninga vanaisa, nad olid vennad. Nad ehitasid ükskord ühe suure küüni, nii suure küüni, et kui orav hakkas hommikul jooksma ühest küüniservast teise, mööda seina ülevalt palgi pealt, siis ta jõudis sinna teise serva alles keskpäevapaiku. Ja selles küünis kasvatasid me vanaisad härja. Härja, kes oli nii suur, et ta sarved olid sellised, et pääsukesel läks mitu tundi, et ühes sarve otsas teise lennata. Nii suur oli see härm. Aga täna tahtsin ma tuletada kuningas sulle meelde sellist lugu, et selle küüni ehituseks võttis kuningas sinu vanaisa, minu vanaisa käest 3 kotti kulda laenuks. Kas sa tead siis seda lugu? Kogu õuand vastas nii, nagu kuningas oli õpetanud. Jaa, me teame seda lugu, me oleme seda kuulnud. Ja kui terves saalides inimesi ütleb, et nad on seda lugu kuulnud, ei aidanud kuninga kätega vehkimisest ja et ei tohi niimoodi öelda. Kui kuningas oli endalmalt käskinud niimoodi öelda, siis kõik loomulikult mitmeid kordi kordasid, me teame seda lugu. Ja poiss teatas siis kuningale, et vaata, nüüd ma olengi siin, et ma tulin sellele võlale järele. Et ma tulin oma 3 kotile kullale järgi, mida minu vanaisa su vanaisale laenas. Ja kuningale jäänudki mitte midagi muud üle, kui pidi saatma mehed oma kullalattu kulda võtma. Kui ta sinna läks, siis ei tulnud sealt 3 kotti kulda, mitte kusagilt välja. Ja oli juhul selline napp, 1 kott. Aga poiss ütles, et lõi käega, ütles, et pole hullu. Ma tulen teine kord, tulen nende 2 teise kotti järgi, et kõik ju teavad nagu nii, et sa su vanaisa jäi minu vanaisale võlgu ja kõik tunnistavad seda. Nii et mul piisab praegu sellest 1 kotist kullas küll. Küll ma teine kord tulen siis ülejäänud 2 järgi, kogu siis edasi. Ja poiss võttis kullakotti õlale ja läks oma teed. Selline oli lugu siis kuningast ja ühest nutikast karjapoisist. Aga teie saate kõiki neid ja muid lugusid lugeda siis teistest muinasjutu raamatutest. Ja kohtume sügisel augustikuu lõpus, siis kui juba teil on 10 raamatut läbi loetud suviraamatuga lõpupeol. Nägemist teile!